Yang itu media klembang kutum hana kiro pipa krang lo nona ni gang sama por seta nang itu kan naka chup ha pe nang itu dang kibang po ili tum nang itu pan naka chup halam the ke la puyan lo ison ralam the pen sni tum nang itu pan naka chup halo alam the ke la puyan lo non kibang ji terepo ni pai ni kep nake march nipai March achik lo nipai ner kep no Saturday lo International Women Day kitalon pon Japan APHLC Central Women Wing sahin pen pathik pon lo adim lake di pukla balong sinili tum pen pathik pon lasi nilitum ahin pen claim rapet ni kaching hon pe purun la pen ke ni kaching hon jirpi doan aphan seta me neli hin pen na chunin dikang tungalam thike la pulo nilitum east west kado ka be pangrum pet pen 26 constituency ando la si non kewang ji ni phainer ke par ni bangke kado ka be suar lo tum an ke nakachitong run pet je phansi nelihin pen setame kado ka berat phan setame chuning ring tum la pending thelo nali tum kado ka be setame nachitong run to kusi nelihin pen setame ning the par pik lo la hello nelihin pen kapachini gang tungalam theke Kita tang aningkan la personal itu constituency tin si la son citalon rep son mah mate pining si la son nang itu kacing rum colang puyat mah kidam tangan ning kana bangke mithang constituency long sila puson nilitum citalon pon rep lo setame pineng bangke nilitum 26 constituency phan setame nilitum chithalap lo lada ilong peradim sinilitum International Women Day bangke nilitum talon pon po Labang sawani apang kemana apang kecupa pon di pasum doma. oh nilitum ahin pen chief guest nilitum aman kido Sarjay Kathar IS retire APHLC lo president aphan sinitum chief guest bang chupa pon lo lapen guest of honor nilitum bang pho lo pusangan nilitum chupa pon do